Абон нысангонд цӕуы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Зӕгъӕн ис, ӕхсардзинад ӕмӕ хъайтардзинад у адӕймаджы уыцы миниуӕг, кӕцыйы ӕвдисы йӕ ахаст йӕ алфӕмблай цӕугӕ цаутӕм, уыцы нымӕцы райгуырӕн бӕстӕмӕ. Бирӕ хатт бахъуыд знаджы мӕнгард политикӕйы азарӕй фыдыуӕзӕг бахъахъхъӕнын, цард ӕмӕ мӕлӕты хсӕнӕй ӕвзарын. Фӕлӕ фидар зӕгъӕн ис, ирон лӕг фыдӕлтӕй баззайгӕ лӕджыхъӕд никуы фӕцудын кодта. Абон арфӕйы ныхӕстӕ фыццаг рады исынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕ, гарзджын ӕмӕ тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ ӕфсӕддон дӕлхӕйттӕ ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та хуымӕтӕг лӕппутӕ, кӕцытӕ ӕфсӕддон службӕ ӕнӕхӕсгӕйӕ дӕр никуы атигъ кӕндзысты сӕхи фыдыуӕзӕгыл. Куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр ацы нысаниуӕгджын бонӕн снысангонд мадзӕлттӕ фӕцӕуынц цалдӕр бон дӕргъы. Бирӕтӕ дзы бавӕйынц хорзӕхтаккаг дӕр. Паддзахады сӕргълӕг ныр дӕр ацы мисси сыххӕст кодта цытджын ӕгъдауӕй. Арфӕ ракодта алкӕмӕн дӕр ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау сӕ архайд кӕй у аккагыл нымад. Еще раз не устану поздравлять вас, всех защитников Отечества, всех тех людей, которые каждый на своем месте, на своей работе делал все для того, чтобы Осетия двигалась вперед, для того, чтобы народ процветал, для того, чтобы народ чувствовал себя защищенным. Всем огромное спасибо, еще раз вас с праздником и всего самого доброго вам и вашим семьям. Паддзахады сӕргълӕууӕджы къухӕй хорзӕхтаккаг чи бацис, уыдоны хсӕн уыдысты парламенты депутаттӕ Уаниты Ӕхсар, Цоциты Игорь ӕмӕ Тедеты Бахва, афтӕ ма парламенты аппараты кусджытӕ Гаглойты Олег, Хацырты Ахмӕт ӕмӕ Пӕрӕстаты Артур. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонимӕ ма нӕ республикӕ нысан кӕны Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты бон дӕр. 26 азы рацыд ацы ведомство Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕныны мисси йӕхимӕ куы райста, уӕдӕй. Сӕ бӕрӕгбоны цытӕн сын фӕуазӕг сты сӕ абхазаг коллегӕтӕ. Уыдон дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цырт хъынцъымгӕнӕг зӕды размӕ. Церемонимӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй, закъондӕттӕг ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг хицауады минӕвӕрттӕ, хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Паддзахадон гимны зӕлтӕ мӕнӕ паддзахады тырысайы рахаста цытджын мадзал райдыдта киноконцертон зал Чермены дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты бон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнады министрады сырӕзты 26 азы сыххӕсты цытӕн. Цытджын ӕмбырдмӕ ӕрбацыдысты Хуссар Ирыстоны Гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг Бибылты Анатоли, парламенты сӕрдар Гасситы Петр, Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Абхазы хъахъхъӕнады министр Мираб Кишмария ӕмӕ ӕндӕртӕ. Республикӕйы хъахъхъӕнады министр инӕлар-лейтенант Гасситы Ибрагим арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ ӕрдзырдта йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ сӕ ведомствойы куысты фӕдыл. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты боны цытӕн нӕ республикӕйы ӕппӕт ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн ам дӕр арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли. Цытджын ӕмбырды Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Цытджын ӕмбырд баххӕстгонд ӕрцыд культурон мадзалӕй. Куыд ма хъусын кодтам национ политикӕ, ахуырад, зонад, дин ӕмӕ массон информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитеты бакуыстӕуыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕнӕматериалон культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл закъоны проектыл. Зӕгъӕн ис, закъоны проекты нысаниуӕг егъау нӕ адӕмы культурон, интеллектуалон, монон, этикон, духовон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Уыдонӕн домдӕуыд барадон ӕгъдауӕй паддзахадон хыгъд саразын. Парламенты профилон комитет фыццаг рабадт сарӕзта ацы вазыгджын фарсты фӕдыл. Речь идет о нашем культурном наследии. Если мы считаем себя наследниками и потомками Алан, и мы говорим о том, что вот у нас аланское наследие, наш язык, наша культура, наши традиции, это все происходит от алан, то мы никак, ну, не сохраняем его, мы не возрождаем, мы не разыскиваем, мы не изучаем. А это самое главное, по-моему, наша культура. У нас законом определено, что ну, самым главным у нас является язык. наш осетинский язык, как живой носитель нашей культуры. В законе мы также определяем, ну, естественно, в соответствии с международными нормами установленными, а это уже все кавказские народы, все закавказские в том числе, они уже давно обратились в ЮНЕСКО, и их как раз-таки вот эти нематериальные живые культурные носители уже включены в реестр памятников, всемирный реестр. Например, армяне технику изготовления своего лаваша зарегистрировали в ЮНЕСКО. Представляете, вот у них это есть. А у нас есть свой танец симд осетинский, наш народный. И пока его танцуем, но он нигде. Вот если бы мы его зарегистрировали, тоже так же сказали бы, это наш живой, наша культура, наш живой памятник. Это мы нашим потомкам передаем. И он тоже, естественно, должен где-то отражаться. Но пока мы должны у себя это все внутри создать, определить, и потом уже тогда мы можем выходить с этим на мировой уровень. Мы не просто отражаем в нашем законе, что относится именно к нам, непосредственно к нашему народу, а мы еще и говорим о том, что все это обязательно подлежит государственной охране. И только государство должно принимать меры с целью сохранения нашей культуры. Вот о чем сказал Юрий Константинович как раз. Кстати, у нас Юрий Константинович является мастером-носителем живого нашего наследия, потому что он изготавливает свои изделия как раз таки вот в соответствии с традициями осетинскими. Банысан кӕнын хъӕуы, нырмӕ ацы фӕдыздӕхӕны кӕй нӕ уыд ӕнгӕс закъон, кӕцы карз контролы бын дардтаид национ бынтӕй конд хӕзнатӕ хъахъхъӕнын, раст пайда кӕнын ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕртӕм хӕццӕ кӕныны хъуыддаг. Закъоны проекты бакуыстӕуыд, бӕрӕг эффект кӕмӕн у, ахӕм механизмтыл. Бирӕ хабӕрттӕ хъуыды кӕнын лично мӕхӕдӕг. Ер зӕгъӕм, Советон дуджы паддзахад уыдыстӕм. Мӕнӕн гуырдзы насиб сӕхи хуыдтой, мӕ махӕн мӕ къухы гӕххӕтт дӕр нӕ Роза Сергеевна сӕ богаты кодтаиккам. Ницы уыди нӕ къухы, символ Тагъд никӕй кӕнӕм. Сӕрӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакусӕм ӕмӕ фӕрӕтӕй. Ӕнгӕс закъоны проект ма у национ культурон бынтыл нымад объекттӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл закъоны проект дӕр. Уырдӕм хауынц аивадон ӕмӕ культурон объекттӕ, кӕцытӕ нымад сты уникалоныл, историон, археологион, зонадон ӕмӕ аивадон барӕнтӕм гӕсгӕ. Я приветствую тех, который поработал над этим законом. Это очень важно. Прикладное искусство, оно у нас было всегда. Вспомните, пожалуйста, Хетагурова. Ведь уымӕн дӕр йӕ къухӕй алцыдӕр ссыди. Фӕлӕ это на бытовом уровне. Мӕ ноджыдӕр симды тыххӕй. Все, кто работал над этим, хореографы, начиная и Мухтаров фыд дӕр, это иууылдӕр уыдон уыдысты за то, что действительно симд является осетинским танцем. И я преклоняюсь перед теми людьми, которые смогли вот это выстоять. И когда Сухишвили, Рамишвили объявляли осетинский танец симд, это уже тоже была победа. Если сегодня законно сделается это же прекрасно, потому что уже все будут знать. В средствах массовой информации положительно уже откликтайноди положительно откликта, что необходимо принимать данные за оба законопроекта, то есть СМИ тоже, да, потому что у нас этого не было, СМИ тоже поддержали, что это необходимо, что что мы должны, я думаю, поддержать, проработать и вывести вот эти законопроекты. Я полностью поддерживаю вас, и председателя комитета, и вас, что нужны эти законопроекты. Ну, кавенч, ну, ма афонмӕ дӕр нӕм куы уыдаиккой, хуыздӕр уыдаид, конечно. Уже сӕ тыхы куы уыдаиккой, уӕд. Комитеты уӕнгты иумиаг разыдзинадӕй парламенты президиумы ӕввахс рӕстӕджы ӕркӕсдзӕн ацы закъоны проекттӕм.